Mes hommages. L'été tire à sa fin et avec lui meurent deux formidables privilèges. Celui de donner ses collègues de travail avec la mer de Freckles cumulée lors de ce petit week-end dans le Maine qui était si spécial, et le plus important de tous, le privilège de porter du blanc. En effet, une curieuse et fort stricte règle non écrite dicterait au bon peuple de s'abstenir de porter du blanc après la fête du travail. La dite règle serait née au siècle dernier, alors que les gens riches s'arrogeaient le droit de porter du blanc pour pouvoir porter ce regard rempli de tendresse et d'empathie sur les pauvres dans les champs qui, eux, étaient contraints aux salopettes pleines de suif puis de purin en spray. Bien que la salopette maculée de matière fécale porcine n'ait pas fait son grand retour sur les passerelles de Milan, le monde entier souffre désormais de l'interdiction formelle de se dandiner dans un beau pantalon blanc à l'année. Le criant besoin de porter du blanc après le long week-end de septembre se fait d'ailleurs sentir régulièrement chez les stars internationales comme locales, comme en témoigne Arnold Schwarzenegger qui pallie son insoutenable désir de jumpsuit blanc en se mettant en valeur près de cette palissade immaculée, et de Mario Jean qui sait que seul un tapis de neige blanche sait célébrer une cuisse comme pas une. Mais pourquoi diable bouder ainsi son plaisir? Chaque mois d'août, des milliers de pauvres yabs participent au dîner en blanc pour tâcher de s'user le désir de brandir des étoffes blanches au-dessus de leur tête, porter le fedora clair et se faire croire qu'ils sont spéciales une dernière fois avant la Toussaint. De tels drames ne devraient jamais arriver. Allez-y, portez du blanc à l'année. La seule raison valable de s'abstenir est en situation de roteux à la moutarde ou en cas de noces. Parce que c'est bien fatigant de pas savoir qui est la mariée entre la porteuse de voile ou de casse-rose. On est d'accord? On est d'accord. La bise?